Finn ariv 7 er tanto, ler pou Zournal Kreol. Toutswit, bann tit sa edision la. Premie Minis dir ki li kont lor soutien Lenn pou kreasion enn lindistri farmasetik ek osi pou devlopman vaksin. Li ti ape koz dan Global Ayush Investment and Innovation Summit 2022 dan Ahmedabad. Rankont ant Premie Minis Pravind Jugnauth ek Premie Minis indien Narendra Modi azordi finn sirtou koz lor bann ranforsman bann exelan relasion ki ena ant nou de pei. Lor televizion taler, nou lemision Focus pou koz lor bann pri karbiran ek gaz ki finn monte, ki bann fakter ki finn pous ver sa ogmantasion la. Minis Komers ek Direkter Zeneral STC pou lor nou plato. Dan Dibriel, bann travay pou soulaz bann abitan kan lapli tonbe ape avanse for for. Premie Minis par interim, Steven Obeegadoo, ek so lekip ti lor terin pou get sa de pre. Ek laba, lot kote dilo, dan Lafrik disid, dapre dernie bilan, omwin 448 dimoun finn perdi lavi apre bel debordman. Madam, misie, bonswar. Premie Minis pe kontign so mision dan Lenn. Delegasion morisienn finn ariv dan Ahmedabad, kapital Gujarat, depi Jamnagar yer swar. Kouma sak fwa ki li al laba, finn ena bel lanbians pou akeyir Pravind Jugnauth. Bann abitan ti ena dan zot lame pa zis kadrikolor Moris, me osi tiranga Lenn. Finn instal bann bel pano lor lekel finn ekrir "Bienveni Pravind Kumar Jugnauth". Premie Minis dir ki li kont lor soutien Lenn pou kreasion enn lindistri farmasetik ek pou devlopman bann vaksin. Pravind Jugnauth ti ape koz dan lansman Global Ayush Investment and Innovation Summit 2022 dan Ahmedabad, enn some 3 zour ek enn linisiativ gouvernman indien pou promouvwar sa pratik milener la. Enn seremoni ki finn deroul an prezans Premie Minis indien Narendra Modi ek Direkter Zeneral l'OMS. Sef gouvernman morisien finn salie vizion so omolog indien pou ofer sa alternativ la a lemond antie. Premie Minis indien Narendra Modi finn anonse ki Lenn pou donn enn Ayush visa pou fasilit akse a sa bann swin alternatif la ek osi expertiz indienn. Direkter l'OMS finn li salie langazman morisien pou promouvwar medsinn tradisionel. Kavin Tapesar, Valérie Kali. Devan enn lasanble delege lokal ek etranze, bann invite gouvernman indien finn dabor alim enn lalanp tradisionel. Namami Dhanvantarim. Namami Dhanvantarim. Honorable Prime Minister of Mauritius, Shri Pravind Kumar Jugnauth. Avan ki zot resevwar enn sal pou dir zot mersi. And Honorable Prime Minister of host country India, Shri Narendra Modi ji. Sa levenman la ena lintansion met an limier lamedsinn tradisionel ek olistik de Lenn milener, atraver bann partenarya avek diver pei. De platform nimerik finn dayer et lanse par Narendra Modi, le Ayush Export Promotion Council ek la ICT Initiative du ministère de l'Ayush. Finn ena egalman esanz bann protokol dakor. Pravind Jugnauth finn salie dezir Premie Minis indien pou amenn o mond bann pratik ansestral indienn. Sef di gouvernman morisien finn rapel ki Moris se enn de bann rar pei kot ena enn kad legal ki reglemant lamedsinn tradisionel. Lepei anbisionn dayer pou met sir pie enn lopital spesialize. The initiation of this project by Shri Modi ji translates into reality his vision to offer to the world a new way of healing the suffering of people. For Shri Modi ji, the whole world is a family. Vasudhaiva Kutumbakam. In a bid to promote Ayush, the recommendations submitted by the consultant made available to us by the Government of India are actually being examined, and it is proposed to set up a dedicated Ayush hospital in Mauritius, which is bound to become a centre of excellence in the future. An paralel, Premie Minis dir ki li kont lor soutien Lenn pou devlop enn indistri farmasetik ainsi ki bann vaksin. Pravind Jugnauth finn salie soutien san fay de Lenn. Mauritius is also very grateful for the donation of 10 tons of Ayurvedic medicine by the Government of India during the COVID-19 first lockdown in May 2020. This was one of the many gestures of solidarity for which we are ever grateful to the Indian government and particularly to Shri Prime Minister Shri Narendra Modi ji. Ladies and gentlemen, India has been rightly hailed as the pharmacy of the world. In Mauritius, we are envisaging to establish a pharmaceutical and vaccine manufacturing industry in a bid to position the country as a pharmaceutical hub in Africa. The development of the pharmaceutical industry in Mauritius represents a fundamental component of the government's economic agenda to diversify into new sectors of activity, especially now, given the current COVID-19 crisis. I would invite you all to consider this particular project that will represent yet another important milestone in our close cooperation, especially in the pharmaceutical and biotechnology sector. ગુજરાતની મારી મુલાકાત અદ્ભુત રહી. ગુજરાતનું પ્રસિદ્ધ ભોજન અને ઉમળકાભર્યો સત્કાર માણીને મને ઘણો આનંદ થયો. Narendra Modi finn li explik so vizion pou ofer a tou dimoun enn swa diferan atraver bann swin tradisionel. Bharat एक विशेष आयुष वीजा कैटेगरी शुरू करने जा रही है। इससे लोगों को आयुष चिकित्सा के लिए भारत आने जाने में सहूलियत होगी। जब हम आयुर्वेद की बात कर रहे हैं, तो मैं आज आपको एक बड़ी अहम जानकारी देना चाहता हूं। मैं अपने एक मित्र और केन्या के पूर्व राष्ट्रपति राइला ओडिंगा जी के और उनकी बेटी रोजमेरी का भी जिक्र करना चाहता हूं। रोजमेरी की आंख में कुछ तकलीफ हुई थी और उसकी सर्जरी हुई थी, शायद उसको ट्यूमर का प्रॉब्लम था ब्रेन में, और उसकी सर्जरी हुई थी। और उस सर्जरी में रोजमेरी ने अपनी आंखें खो दी। आयुर्वेद का उपचार किया गया और रोजमेरी की रोशनी वापस आ गई। वो आज देख रही हैं। Direkter de l'OMS dir ki li bien kontan pou trouve ki Premie Minis morisien partaz vizion so omolog indien. Thank you so much for championing this important initiative. And I also was very honored and happy to see Prime Minister Pravind Kumar has the same position, and I think you have a colleague who can work with you and take this challenge to the highest level possible. An atandan, bann delege some ena 3 zour pou diskite, me avan, plas a bann esanz salere avek bann invite. Ek apre ouvertir Global Ayush Investment and Innovation Summit 2022, Premie Minis Pravind Jugnauth finn zwenn Narendra Modi, enn rankont ki finn dire 1 er tan. Zot finn koz pa zis lor porte mondial sa levennman la, me osi lor bann bon relasion ant nou de pei, bann relasion bilateral ki vinn ankor pli solid lane an lane, finn osi koz lor soutien san fay Lenn dan realizasion bann proze morisien. Premie Minis finn osi zwenn sef minis Leta Gujarat, Bhupendra Patel. Pravind Jugnauth finn remersie li pou lakey ki delegasion Moris ek limem finn gagne dan bann diferan lavil akot zot finn ale. Kouma ou kone, depi minwi, 1 lit lesans li kout aster la enn tipe plis ki 67 roupi, alor ki 1 lit diesel pe vann 49 roupi 60. Ek zisteman, nou lemision Focus azordi pou akse lor revizion bann pri karbiran ek gaz menaze. Bann invite Claudette Geoffroy Gadevadou ek Nitoucha Jia, minis komers Soodesh Callichurn ek direkter zeneral STC Rajiv Servansing, zot pou explik nou kifer finn pran sa desizion la. Zot pou osi koz lor evolision sitiasion dan lemond. Mo ti ape dir ou li dan tit, Premie Minis par interim Steven Obeegadoo ti dan Dibriel azordi, akot li finn fer enn site visit konstriksion enn drin. Bann travay pe avanse pou soulaz bann abitan sa vilaz la, sirtou kan ena gro lapli. Delegasion finn osi vizit enn terin dan sa lokalite la, akot finn idantifie pou aranz enn hall polivalan. Nou koleg Abdel Bolaki ti li osi dan Dibriel azordi. Dubreuil pe prepar li pou akeyir de gro proze, swa lakonstriksion d'enn drin de plis ki 300 met ek enn lasal polivalant kot le terin finn et idantifie. Vizitan le lie, Premie Minis par interim Steven Obeegadoo finn et brife lor lamasonri an pier ki pe itilize isi pou le sistem de drenaz an ka bann gro lapli. Nou'nn gagn lokazion get travay konsernan enn drin zis deryer mwa, ki finn koz boukou problem a bann dimoun ki zot lakaz de kote sa kourdo natirel ki, kouma nou kone, avek sanzman klimatik, fer ki sak fwa ena risk d'enn debordman. Donk, se enn gro travay ki pou kout dan le 8 milion de roupi. E dezieman, nou'nn gagn osi lokazion vizit enn terin kot nou pe al instal bann fasilite sportiv, bann fasilite kominoter pou bann abitan. Sa fer nou gran plezir ki proze la inn fini koumanse, inn gagn enn mwa. Nou pou ena enn mwa edmi travay ankor, kot pou ena bann masonri ki pe fer, e nou pou ena bann travay danbelisman isi ki pe vini. Sa vilaz la, li kont plis ki 3500 abitan. Zot pe afis enn soulazman avek sa bann nouvo santie la. Le Konsey de distrik de Moka pe siperviz bann travo. La nou kapav dir bann abitan osi paret bien soulaze avek sa proze ki pe vini la. Se enn drin danviron, nou pe konstrir danviron plis de 300 met e avek enn larzer de 2 met. Enn gran proze ki nou ti pe atann depi bien lontan, kot avan bann abitan ti pe fas boukou problem, akimilasion delo, me sa proze la, se enn soulazman, enn fasilite. Ena enn konplex sportif ki pe vini. Donk sa, pou sa bout isi la, li pou relev sa landrwa la. Ladelegasion souligne ki sa bann proze la kadre avek lavizion gouvernman pou enn devlopman rezional akselere, avek aksan lor le bien-être de la population. Napa bouz divan ou lekran, laktialite revini apre enn poz pib. Me to bizin dakor, ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Nouvo reprezantan ek lanbasader Lorganizasion Internasional LaFrankofoni pou Losean Indien finn zwenn Prezidan Repiblik, Prithvirajsing Roopun, azordi. Léonard Emile Onimba ek Prezidan Roopun finn koz lor bann size kouma drwa imin ek tourism ver. Bann nouvel deor aster la, bel debordman dan Lafrik disid finn fer omwin 448 mor dan Durban, KwaZulu-Natal, finn met leta katastrof natirel laba, enn sitiasion san presedan dan sa parti sa pei la. Depi Zanvie sa lane la, finn ena plizier fenomenn devastater dan sa rezion la. Lefe pa mwins ki sink tanpet finn aksantie par enn klima ki ape kontign sanze. Nou get aster la ki letan pou fer dime avan nou referm sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn kouran-der modere ape sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de lapli dan sidwes. Lot kote, letan pou korek, kapav ena niaz dime tanto dan lenor ek lor enn parti plato santral, avek enn de lapli. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met. Mare ot dime 2 er 52 ek 5 er 8. Mare bas 21 er 29 ek dime 10 er 25. Soley pou leve dime gramatin 6 er 22 ek li pou al dormi pre 6 er mwin 5 tanto. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. A tre biento.